Sotro pegarjalo tini BJP Tirprama Tobulai BJP Rongni sak dukmaka khorokni candidate khoroksa tei yang supporter rok khoroksa haibano sak dukma mani yagulo je problem mani pore bin mokhangi korso nuk tongmano chwng koyang ukulogo BJP ni totrao gamsa kanjak totrao BJP roni gamsa berjakta bin mokhang chwng oro swrai nuk tongmano bomo jata thepaka na buino phuna bagui thepaka omo chwng kebo sai malayago hapan je bini problem oro gulai toklaimani yagulo bini video je capture nukjak faimani hingkai omo haikhe bo sak duku manjakya je logi tongnai rok simi se sak duku manjak hingke gari rok bo koi bokhokjaka omo belai kheno chaya tamoni hingke mo haikhe bulai toklai khai party oro wngkolaimani chwng oro police gari photo nukha bokhokjakmani tei kaisa tongo alto ni bo aina kwrwikha ukulok bwskang jotono session khamakha norok nuk tongmani bwskango jesima no bulai di toklai di BJP Tripura motha congress CPM bulainai rok khai khesin tibrasa mangsi yang jekono phunarwui tongtio sak duku mana khe chini derma rok mangsi hapan je khasiya oro norte se rwkthark thalaio oro norte sa hamjagui thalaio mo samung no yakara nang chwng tamoni hingkhai yang vote jidiwui mai chawi bokhok kotor nai rok khai neta peta yang sak duku manai rok khe public rok vote paimani borok leptini khungjani bagui sak duku manui buphuru jora thwinai rok paithaino bujagui omo belai kheno rong ani bagui no maika ongkhrwui tak bujakbai.